En el día de hoy estaremos haciendo la práctica de solución de MDM con Manage Engine. Bueno, como ustedes pueden ver, ya había comenzado a enrolar. Y enviar las solicitudes sobre. Vamos a la máquina virtual. Hay una aplicación para esto. Lo tengo descargada. No sé si la descargó ya, pero dame un momento. Estoy descargando la aplicación en el Windows. ¿Verdad? Esto debería de estar en el Windows, en el uso de Windows. Se dedican claro, más rápido, se lo que está dando, hay que pasarlo para Windows. Y aquí ya se. En un momento que está media lenta la data. Dice que se enroló. Vamos a ver aquí.
Sí, dos dispositivos pendientes. No sé qué. No, podemos ver, estamos en en, en el Windows, estamos revisando, vamos a un usuario, ok, un grupo, no, donde vamos a poner, estamos aquí administrándolos. Entonces, aquí mismo yo voy a agregar un usuario de Windows. Tan exitoso. Entonces, después vamos a seguir con el Android. No lo pude hacer desde enseñarle de que como aquí, pero así directamente, lo hice directamente desde el dispositivo, ya que aquí me decía que el dispositivo fue, o sea, que el enrolamiento fue exitoso. Entonces seguiré en un momento, seguiré diciéndole cómo hacerlo la otra vez. Pueden ver, ya lo configuré todo esto. Empezó aquí, eso lo configuré. Pues, esto lo guardé.
Cada paso que da pues, en la conclusión de obra es un paso hacia la habilidad y la profundidad del referente. Mediante la ejecución de obras de infraestructura. Pueden ver, estoy configurando el perfil. Voy a meter la que voy a montear solamente. Sí, profesor, pero aquí en mi cosa me sale. Ya un momento, le voy a explicar algo.